Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai keramkeu hezie 5 tingkum 2024, rimai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Taiwan kedei ge tettibe sum mai ge getei peranchibe wang ze mina chai zaine chang riame hezam lube changge, Japan kedei ge du nzenai keramkeu hezie 4 bamai ge getei peranchibe 6.0 magnitude wang lei ze kacheu lei. Zai Japan kedei gu Japan Meteorological Agencyme ne sa ze, Japan kedei ge getei peranchibe wangbe gene natri wang rabe tsunami nting ra ba ngga lei ze kacheu lei. Zai mâ-mâ tew ka'nsiabe du ga, zaine ziemmena kahezambe du ga lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram ge tettibe ntak mai benai tettibe dam mai kakge gesak kedi-kedi ngaikeu, zaine tingting tingkai kai wangbe gene ziemmename bambe heki, heraki, school leisiki ramme, zaine government gu office taki ramme pelane 2500 peirei tew nsia chang lei ze state gu Disaster Management and Rehabilitation Department gu officialme ne sa lei. Zaine Aizawl ge department gu office taki lam gene sa ze Mizoram ge kakleube wangbe gene pebâm kechukchuk zaine kedeudeu tat za pie chang lu marei lei ze kacheu lei. Zaine Mizoram ge tingrui ka'nchibe ne ngua lu ze desak kedi-kedi ngaikeu, zaine tingting tingkai kai wangbe ze tettibe ntak mai benai tettibe dam mai kakge lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur Waithou Chingol under Lilong Police Station, Thoubal District ge nzenai bamai tingchua ge pelamchi makme gu kechaipum gimi zam pung lu ze ngaudau lei ze kacheu lei. Mansapaume ne sa ze chipaupeu gu kechaipum ze hela gene nîm lu wang ze chipau chang gene chigene kapchat kai ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zai pe gu kechaipum du ze chuna chau mei kacheube ze pelamchi merei acheu lus du pe tingkum ze tingkum 40 riâ ra hangge numai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge henaikum kedibe Lok Sabha election bam rabe lam gene Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi election rally bam ra hangge wang rabe anui suage bambe keramkeu hezie 17 mai dezaine Assam ge wangkeu gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge henaikum kedibe Lok Sabha election bam ra hangge rangba gai lube changge railangbe tew ze Indiaram gu Prime Minister Assam hangge rally bam ra hangge wangkeu, zaine election bam rabe lam gene pe sam sa rabe ziegene keda mi sang ze keda ze lamui, zaine Indiaram gu Prime Minister wang rabe keramkeu zie 17 mai dezaine Indiaram ge henaikum kedibe Lok Sabha election bam rabe lam gene Assam ge rally bam ra hangge wangkeube ge mina lak na riame wang ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne du Indiaram North East State Assam ge henaikum Lok Sabha election bam rabe lam gene wang rabe keramkeu zie 8 mai dezaine Assam ge public meeting bam ra hang wangkeu gu lei ze kacheu lei. Zaine Sonitpur Lok Sabha seat ge nta rabe peu MLA and BJP candidate Ranjit Datta ne sa ze Amit Shah wangkeu rabe lam gene chuna keda ze sang ze lamui, zai chipau mai dezaine Assembly Constituency kechum gene mina lak kat riame wang leu gu lei ze kacheu lei. Zai Amit Shah Assam ge wangkeube ge public meeting bam ra hang pe bam rehei gaibe ze Gohpur Town, Biswanath District gene lei ze kacheu lei. Zai MLA and BJP candidate Ranjit Datta ne sa ze chuna North East State Assam ge Congressme je kangngame ngga de lei ze kacheu lei. Zai pa ne nemai lut ge Sonitpur gu Lok Sabha constituency ge election campaign tew hang lei, zai chige Congressme gu hepie paî ze Sonitpur Lok Sabha constituency ge kat tu ngaudau ma lei ze kacheu de lei. Chuna North East State Assam ge Congressme penui je kangngame, zaine penui je vote kai ramme ngga de lei ze kacheu de lei. Zaine Congress ge bamching sang dibe peu, Congress gu spokesperson Gaurav Vallabh ne du BJP ge nzenai Congress gene sau lu ze tat ze herua gai de lei ze kacheu de lei Lok Sabha election bam rabe suagene. Zaine pa ne Congressme kelak siakeu dibe tak ge, zaine Hindume gu herasi Sanatan ze sansia ze kanggibe lam ge du sachu lei. Zai pe gu resignation leisi party gene sau lu ze tat rabe ze Congress gu President Mallikarjun Kharge dage peichang gai de lei. Zaine National Council of Educational Research and Training, NCERTme ne nzenai bamai ge rangba gai ze class kechum benai seruk gu textbook kahechibe mâtie mak ze ngau gu de lei ze kacheu de lei. Class kechum gu textbook kahechibe ze namai keu nâlangbe chai kakge ngau gu lei ze acheu, zaine class seruk gu textbook kahechibe ze kepeikeu lungge ngau gu lei ze kacheu lei. Zai NCERTme ne sa ze 1.21 crores copies tingkum 2023 gene 24 edition gu textbook ze du class kat gene kena, sena deset, 2022 gu nationwide lui release tew gai lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram ge naikum kedibe Lok Sabha election bam rabe peting ze wang namui de lei. Zai Indiaram gu turambe kidilangbe Supreme Court ne du naikum Indiaram lui ge election bambe ge ze electronic voting machine, EVMs ne teitatew mak ze kagene ballot papers ne chipau kelei ge teitatew nei lei ze kacheu de lei. Zai Advocate Mehmood Paracha ne du petition pending bambe file tew de lei application EVM lam ge. Zene Advocate Mehmood Paracha ne sa ze election za ballot papers zene ballot box ne teitatew ra lei, chize election gu pesie hingde lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gu Chief Electoral Officer, CEO ne sa ze Nagaland ge henaikum tingkum 2024 Lok Sabha election pelane polling station 20,342 ge vote kai ra hang penui ji kai gu kai lume pelane mina 13,17,536 la lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage voters mpuimi sona mpeumi ne kie lei, zene vote kai hechi ramme penui ji tei gu kai kachime mina 20,000 la lei ze kacheu de lei. Zaine CEO ne sa ze Nagaland Police sipaime ramme district gene penui gu posting helame bamdime je du vote kai ra hangge option postal ballot gene pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge free and fair gene election bam ra hangge keda ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge henaikum Lok Sabha election bam rabe ze railangbe phase keramkeu zie 19 mai ge bam gu lei. Zaine Gaza ge Israelme nai Hamasme kakge hereitewbe ze namai chai kakge keu seruk chang sing di gu de lei. Zaine Gaza ge Israelme nai Hamasme kakge hereitewbe gene chuna Palestinianme chai chang dibe mina 33,000 riâ chang de lei. Zai chipau ruage henapoine chai ngkie ze 40% lei ze kacheu de lei. Zaine kahezamme du mina 70,000 peirei la lei ze kacheu lei. Zai Israelme ne sa ze Gaza ge penui ne hereitewbe gene Hamas sipaime je deichat chang dibe mina 13,000 chang de lei ze du kacheu de lei. Zaine Gaza ge chuna Israelme ne hereitewbe ziegene Palestinianme nzei herei ze lung hereu ze penui ki ngga ze bamme 2.3 millions la lei ze kacheu lei. Zai Gaza ge besuitewme ramme ne sa ze chuna mina 33,000me chai chang dibe za herei gene lei ze kacheu lei. Nzei kahereibe gene reheu ki ge ngchui mak ze reheu ga ze kanrabe gene mei zene kecham chambe gene chaibe lam ramme za chak kai merei lei ze kacheu de lei. Zai chuna Gaza ge Palestinianme mina 33,000me chai chang dibe gene total population Gaza ge ziemmena pelane bambe gene 5% na chang de lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu hezie 5 tingkum 2024 rimai hegi kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.